Ase amarieta nkorokwa Boniface Ateka Mong'are, nkere bogetutu moino aria. Amang'ana aya ekero abegetwe ase omotandao, omweshimiwa okorokwa Jeremiah Migosi, obwate eganga ya okorigia oboseneta ase ecounty ya Nyamira, nabo ang'agete esimi agantebiaa ororire efamiri eye nebwate okogania sana. Intwe communicateti nere agantebia, nyuma nonya na okorengereria na okwaga nonya na okoagacha enyomba tiga torararetere abana aba endagera at least bakore ki? Nero ne nabarabwo barage nabarabwo baragere. Nkobairaneria nainwe mbuya mono, naende nare kobasaba mosire efamiri eye, nainwe moroche efamiri eye nebwate okogania okonene, na abarai baito, ntobwate abarai ase ecounty ya Nyamira, mono mono North Mugirango iga iga. Otware gosaba abara abarai aba tochorete, mbago mbakoganya baikere engaki ekerengo buna eke, bamana gwa gwansa ng'a abana aba nabo bakobatabobora. Tiga nabarabwo batware chimo mbabwate chimonto chiabo ase ebinyoro, chikorigereria na komanya ng'a efamiri ki ebwate okogania egere yakora ki? Yasirwa. Na etasirwa onsi lakini esirwe aria ake igo, egere nere tegotwara oboremo obok obonene buna obo. So, nkobairaneria naende mbuya mono, oyo omonto oyoo oyo oyorwa eme endagera eye akorokwa Jeremiah Migosi, sobere iga aria Bondeni, naba nang'a amaiga mbakwanie, naende oteba ng'a karanyore ribaga areee abweteranigwe egasi Nairobi, nache achere bwe nabo agochera bweka iga iga, egere nere arigererie efamiri eye naende arore ngai arakore ki? Ngai arayesiere. Endagera ang'e nabaretera, ne chibando, emetoriro emekebe emerongo ebere, amafuta, ebiasi nabagorera na amatunda iga, ne ching'eni ecabbage, na esabuni, na esukari. Mogoteba mbuya mono? Ase amarieta nkorokwa Patrick Mokoro, korwa ase ekenyoro kia Bokeira ward, nkoiraneria omwesimigwa oito Jeremiah Migosi na mbuya mono ase egasi akore engiya, naende mbuya mono ase okobwaterana na omomura oyo oito na okuma kwaye ase eng'encho egasi eye agokora naende totagete atare ebinyoro mbare bachandegete abange buna aba. Omwesimigwa abwatire abwo okoboko okwenderete, egasi eywo okora Kora nomokia, torosa, naende mbuya mono onye ntiri goika eground abio kore ase gwakonyire ang'ana lakini Nyasaye naroche. Mbuya mono ase mo ase mokoenda momotebie mokomonyora, egasi buna eyio nere totagete akore. Nabo tore magega yaye, Nyasaye karatoikie engaki eyio. Ase amarieta nkorokwa Salome Kerubo Michira, omotureti bw'ekenyoro eke gi'ekona, stroke bobaracho. Igo twaakire mbuya mono ase aya mwakorire, gaki mokore botambe. Twaakire mbuya mono sana etari na ekerengo. Ase abanto baria bakorigia ebirogo, oyo nere omotang'ani goika iga iga gotworokia obwanchani bwaye. Naende twaakire mbuya mono naende tiga abande bache baria babwate okogania gocha ase enka eye iga Nyasaye. Eamate eye nere okoremerwa nse. Intwe togosaba Nyasae aigore ebisieri bia magega, erinde nabarabwo bakonywe baikere abande. Nainche ase amarieta na Oliver Kemunto, Nyandiko, ase onsi Yeso na omotoori ase obogima bwane, na inche ngoakera oyominto Jeremiah Migosi, ng'a Nyasae amosesenie ase amaya aria akorire ase enka ase enka eye, na kobua mono omoyo oyo atwara. agenderere gotwara botambe, na Nyasae amosesenie, ase eng'encho okonyire efamiri eye yaito. Efamiri yaito nigo ere nse mono, naende ekero narorire aa nagokire, na natebirie Nyasae ng'a mbuya mono, ase eng'encho ya ogokunwa mwakunetwe, goika mwaretire endagera ase enka eye, na onsi aria moroche agenderere gokoreka, motokorere gaki. Tiga Nyasae abasesenie, abairanerie bobisi.